ព្រះនាងអបលវណ្ណាធេរីនេះអគ្គសាវកឆ្វេងបើឆ្វេងព្រះនាងអបលវណ្ណាធេរីធ្លាប់ជាអ្នកបុទ្ធមតីក៏អ្នកបុទ្ធមតីនឹងថ្វាយលេខ 6 ទៀតកើតពីគោរបស់នាងឈ្មោះព្រះបុត្រតុមបងហើយព្រះបច្ចេកពុទ្ធទាំងអស់ព្រះអង្គនឹងកូនទាំងអស់នឹងមានឧបនិស្ស័យជាព្រះបច្ចេកពុទ្ធគ្រាន់តែពិចារណាឃើញស្លឹកឈូកផ្កាឈូកដែលរោយនៅក្នុងស្រះខ្ញុំបានទៅជាព្រះបច្ចេកពុទ្ធអស់និមន្តអស់ទៅបងអត់នៅក្នុងរាជវាំងតទៅទៀតទេព្រះនាងអបលវណ្ណាធេរីនឹងបងហើយធ្លាប់បានថ្វាយនៅសម្ពុតមានពេលមួយទៅមានពេលចូលឆ្នាំគិលីសម្ពុតស្អាតស្អាតណា ចង់បានសម្ពុតនឹងប៉ុន្តែអត់បានស្លៀកអញ្ចឹងទៅក៏សុំម្ដាយទៅបំរើលោកសិទ្ធីក៏3 ឆ្នាំដើម្បីបានសម្ពុតទាំងស្លៀកផងទាំងតដបផងដល់ពេលមកតាមផ្លូវព្រះបច្ចេកពុទ្ធចោលតដើមជាពូអស់ស្លៀកសឹកឈើបងឃើញព្រះស្លាបំរើគេ3 ឆ្នាំនឹងដូចជាបំរើព្រះបច្ចេកពុទ្ធ3 ឆ្នាំអញ្ចឹងប្រកែនមកស្លៀកទៅស្រាប់តែអូស្អាតណាស់ ហែមកតដបទៀតបងព្រះនាងបានសាងបំសាងកុសលអស្ចារណាស់បងព្រះនាងអបលវណ្ណាធេរីនឹងដល់ទៅពេលជាតិចុងក្រោយកើតឡើងមានរូបសម្បត្តិស្អាតណាស់ញាតិញោមបងប្អូនជីដូនមួយគឺនន្ទមាននប់នឹងស្រឡាញ់តចូលតដឹងនឹងក៏អត់ព្រមយោទេគឺសុំបៃតានឹងទៅបួស ບໍ່ຫາຍກໍບານໂຕຊິព្រះອະຣຫັນໄຕມີນະຣັດປໍເມຍມາເມຍມາປັນໂຕສົມឲ្យປະນຽງສັກໂຕປន្តែອະບໍລະວານາຖ້າແນ່ອ້າຍກໍມາແຕະປະເນະແຕະຕອງອີ່ມາຖືອີ່ຈັ່ງຈໍឲ្យຈຸມຍັງປໍຍັງຈົກក្នុងປູສແນ່ອ້າຍກໍບານແດ່ມີນະຣັດນະຍັງຍົມຣັດຄັ້ງແມ່ນແຕ່ນອະບໍລະວານານັ້ນປະໂມກກະເລນະຣັດແຕ່ຄາງພິຄະ ព្រះនាងអបលវណ្ណាធេរីរត់ខាងភិក្ខុណីបងហើយពេលមួយនិមន្តពីបណ្ឌបាតមកខាងក្រោយវត្តចេតពនខ្ញុំទៅខាងនោះព្រៃអន្ធវ័នព្រៃនឹងមិនបានហៅព្រៃអន្ធវ័នចោលខ្វាក់ភ្នែក 500 ចោលខ្វាក់ភ្នែកនឹងប្លន់សម្លាប់ព្រះអាណាគេមីបកុលដែលនាំគេសាង សវណ្ណចែកដីតម្កល់ព្រះធាតុរបស់ព្រះមហាព្រះកាសបៈទុសពលបដល់ប្លន់អញ្ចឹងទៅបាបកម្មភ្លាមភ្លាមក្របភ្នែកចោលទាំង 500 នឹងខ្ទុះបបែកខ្ទេចខ្វាក់អស់ក៏នៅក្នុងព្រៃនឹងគេហៅថាព្រៃចោលខ្វាក់ភ្នែកដល់សម័យព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធយើងក៏នៅតែចាជាព្រៃចឹងដែរបងហើយព្រះសង្ឃកាលណាទៅនិមន្តបណ្ឌបាតអញ្ចឹងទៅលោកត្រឡប់ទៅវិញលោករត់ទីស្ងប់ស្ងាត់ណាបងលោកទៅអាស្រ័យក្នុងព្រៃនឹង ព្រោះតាមគល់ឈើតាមកត់ឈើកត់ដែលធ្វើពីស្លឹកអីចឹងទៅតាមសំរុំនៃជីវិតរបស់អ្នកបួសនឹងញាតិញោមព្រោះមានសភាពស្ងប់ស្ងាត់អត់សូវកវាយកវល់អីទេព្រោះហើយលោកចូលទៅអាស្រ័យក្នុងនឹងភិក្ខុនៃសង្ឃក៏លោកមានកលែងរបស់លោកមកចំហៀងព្រោះពេលហ្នឹងនោះតែមាននប់នឹងនៅតែគុំស្រឡាញ់ព្រះនាងអបលវណ្ណាធេរីព្រោះតែអាត្មាគ្រាន់តែមកមើលទេកុំកាច់តែបង អាត្មាគ្រាន់តែមកនាំគ្នាមកមើលបន្តិចទេប៉ចឹងទេអោប៉អាត្មានៅកាច់មកទៅហើយប៉ឃើញជ្រាតកូនធ្វើអត់ស្អាតទៅអញ្ចឹងស្មានប៉ចិត្តល្អទេហ្នឹងហើយហើយដល់ពេលគុំអញ្ចឹងទៅក៏ទៅសំងំក្រោមកត់របស់ព្រះនាងអបលវណ្ណាធេរីហ្នឹងឯងព្រះនាងត្រឡប់ពីបិណ្ឌបាតមកវិញក៏ចូលទៅធម្មតាមនុស្សយើងដែលនៅនឹងកដាល 5 ថ្ងៃហើយចូលទៅក្នុងផ្ទះអត់មើលឃើញណាញាតិញោមដល់ងឹតឈឹងមក ហើយនួននឹងចេញមកបន្ទូព្រះនាងអបលវណ្ណាធេរីហើយមានរិទ្ធរហូតដល់ចូលក្នុងពោះមេក៏បានចង់សំដែងយមកៈបារិហាជំនួសព្រះអង្គនឹងក៏បានដែរព្រោះប៉ុន្តែដោយសារអ្វីញាតិញោមដោយសារកម្មបន្តិចបន្តួចពីជាតិមុនបងដែរពីជាតិមុនមកនឹងមានគ្រួសារព្រោះគ្រួសារនឹងមិនសូវបាននៅផ្ទះទេទៅរស់ស៊ីសុខឆ្ងាយយូរយូរបានមកម្ដងដល់ពេលមកអញ្ចឹងទៅក៏ទៅឡប់ទៅវិញ ក៏ប្រពន្ធនៅផ្ទះនឹងមានផ្ទៃពោះបងប្អូនគេថាមិនមែនមកពីស្វាមីរបស់គាត់នឹងមានផ្ទៃពោះជាមួយនឹងនាងទេគឺនាងពិតជាប្រព្រឹត្តកន្លងប្រព្រឹត្តខុស
bỏ cứ chia sẻ trái đại và bật khó tức chết ở bỏ vào đây bỏ chia mà đúng sẽ để khó bọt chết vào đây chẳng hả bỏ chẳng có cái đánh tranh tử đó đánh tranh tử cô nó bị chết thật thông á bỏ về đó cả trả tử của tờ đó sẽ là sẵn nạ muối cô nướng có đó thằng ngày cào nhìn nhộm có đó cào đó tờ bê bà sốt màu chẳng tờ rốt tức mà liêng mình tình bỏ rồi tức tới sắp ở miền đẹp xe nè na mau pina thế mà chôn không sờ la sầm nạ đường đá ý nè na vô con nga mà chào lắm bò có kỳ rước vô tờ bạt tờ hãy niên nước đa từ ở đây con mình đi kịt nhiệt mệt cầu kịt tha ơi ó sừng khơm ó tì pưng hay cô này cao mau nâng bạt tờ tiền đa tới chụp cho mùi chào mê chào bò chụp cho mùi mê chào nâng có trơ rớ vô khnê chụp đây bà buồn tờ ọt ban lê bà đây bì chiết môn bì môn đè tờ rô xì sọc chẳng ai nâng ọt toàn ban lê lê nhòi ban trầm trứ tam phlâu chế bạp tha khluôn ai nâng lê lê nhìn khá nế bạp trong cái lấy nâng thần tích nâng nhau mờ chọp bạp cam trong này mình ban bạp bà đây bì môn hai khluôn ai vô bà đây mùi tiện nè chọp bạp cam nâng ban chế nôn tờ miền nụp nâng trứ mò bà tu xa rai chế mùi nâng ở bò là văn nạc nông chiết trong cao đại chế bà rà hòn tây miền rất tiện nụp bò đoàn chẳng có tờ nơi chế mùi nơi chú mùi chào nâng tới ban con sợi mùi hay đó là con sợi nâng thông láng tới chùm nâng à bong đại ca nâng sẽ là xâm nạng nâng ban khá nế chìa bà đây bà phuân bà rùi màu tiết có màu chùm khuôn ái ban khuôn ái thơ bà phuân tiết đó là bà phuân đào bà phuân trong về chạy ở khá nế rô tớ nên nâng khơi sàn nàm để có ba con sợi chú mùi chào nâng à nhìn nhộm bạn nơi chú mùi con nơi chú mùi cháu ban con sợi mùi ngày mùi khăn ăn chặt chú mùi cháu từ lẹ nâng con cháu chuông cơ bà sàn đó về chạy tới con pro bì môn nâng có ban con sợi nâng hai ban khuôn ai chứ bộ phuôn tiệt chẳng sống về mong bộ bạn đăng rương bộ phát khuôn ai có thử bùa tờ nâng bộ phát chăng ạ nôn là mê nốp nâng bộ tu sợi hai bên nèo bó là bà nà khót nó thà nè chuôn ăn tờ bê nè công thơ đổi chân này lai bộ ba bà cam để nè sang đi nâng ai phá toàn là hòn bộ chế bạp để miên cầm lăng khăn ná nè công thơ ảnh chăng phần tay nôn ở miên nộp nâng sở lanh bởi niêng bị đào màu phong hay sở may nâng nè miên bón mà nâng chế xa bởi nà nhận nhộm ná bộ bà rõ thằng ngày nâng ảnh đìa nâng bò vò cà nhá sát tờ bò vò cà nhá chạc cà vá lắm mên bò vò cà nhá bị phốp lô quá nhận nhộm kì hào Miss Universe nâng sát tờ chạc cà vá tiên nô bộ này khíu bùi bè dơ nâng sát bò hai tầm rõ mà nịa miên bôn thông mà hào ba sĩ ca vì xa kha bột tầm miệt đa bè rà hòn tây nâng mà nâng chỉ miên rụp sầm bát nâng ọ cha bà na thế nhận nhộm để thơ ai nôn tầm miên nụp nâng tô bây chỉ bà niêng bù hơi nơi tầm tam thơ bạp bò hơi con là tha bà nâng có ọt sạp đây bò bà tu sửa ai hay đau chanh màu nâng mà đo cả lại nâng có bà thô rà ni mần ai trô trông nơi tô bà đai bà tô chùm bộ bà tu chùm bộ bà a rà hòn đầy miên côn bà màn miền bàn tê bà chẳng nhận nhau bàn chế đẹp bà vọt hai bà chùm bộ nẹ đè thô rà ni sơ rộp nơi khăn ông phàn đầy dân ní cư tê bà tót niêng chanh chá để nhận nhau bàn khơi nhá từ bà tu sửa ai nì cuốn chùa từ bà chùa từ cho mọi nhóm chỗ tới đó cả lại niêng nâng chào bà ổng nơi cả lại miên cả lại nâng bà chùa màu mà ngay bà thông tích đó chết cục khá vay đáy vay chân thôi đủy hào mên tên chẳng bà chùa từ đó phê mì ngôi tê sà thơ mà đăng à mình cực rô chung rô áo ấy tê bà thạc luôn ai mình thơ tê ai vi xa khá tử áo ấy nà thập bình đực màu mẹ này nà bà anh châu móc cắt đá đông chơ nâng đạch trời chớn mà cái nhò mà nét mà đo cái lại nâng có đùn nhàng chanh chá nâng phô hay tê bà toát chẳng đáy xài xài móc bà hà non thập màu hơi bà ông biết biên bà thật là hồn nô màu hơi bà ông thập bà man dối tiết đo lại à non tê bà toát đàn khơi thật thà cô tê bà hà phạm chẳng phô mà đo cái lại nâng châu liêng đáy liêng chân môn thật phai anh cung bà ông còn đại chân tới miền này thô rà ni tơ tà mong phô rô tơ bay nè nên chanh cha nó là miền nộp hái bà bay đa bà ông sắp bà bốt nhìn nhộm sắp bà bốt á bà ba sắp bà bốt á tự bùa chào con dương ai mềm mại thơ ai chào dương cầm prì đó là bà ông dương tự lên sắp cầm nát nè anh cầm đạ bạt bất thuê cầm mọi rộp an cầm mọi đạ bạt phê xa mà nạ cổ đồng bà đó tự bê nó bà ông chìa có bà bì khổ thằng ai bầm bơ thằng ai tiết thô rồi ní sổ bà ô không mê cầm thì chưa chà mơ thật đó ní riêng chôm ai tự nâu lơ bà xa bầm bơ cho anh bờ đó từ ngày nắng miền nam nhóm, bà bà má đó, ta na cả dương châu mà tam thuyền này anh bao dương từ lơ bình, còn là châu mà mà miền tây ba này ná,
tầm xe đại chia xe sầm nọp chết nâng cao cô nó chong mà mờ nhận nhau mà còn là châu mà mà chập mình chập bỏ từ lỡ chập từ lẽ mà cào thổ ni sầu có đồng từ hai mùi tiết non tị dẻ non tị dẻ mình men nơi ở bên là say nhận nhau dẻ bên sợi bắt luôn phong ngọc cung sầm ngon chăng nơi nâng cả đà về lá bỏ phong ngọc sầm ngon cho mùi bên mà ham bốc lên cho mùi ấy nâng bỏ lột tham đá bên là hoàn lột nơi ngọc ngạt bỏ miền ở chia sợi nơi ngọc ngạt na tôi bị phục lâu dân về khoa khoai chả nó nhận nhộm chẳng bàn tha ao dân ngọt đồ cho tới lại bọn ấy phê và nè sân xong một bạn đi xài đọc nè ti một phê nè ti chùm ra phút tục con chùm ra mê ta chẳng đó con cháu ấy tự chịu tự chống nhóm xa ta phổ con cháu ấy rô xì miền bàn chịu tự chống rô mai ơi chùm ra mê ta tự chả đồ chùm ra mê ta tự hay đó tập phê chẳng luôn thì dễ nó hoa bì lơ mê cho nhộm hoa lơ cá khơi bê xa đây bắt nó tập bong về nó tập bong quạt đó còn là vay nôm mũi còn lép bạt này nhổm hai bên sợi bắt bò trôi nì rốt ăn men ấy tót ba này nhổm nhổm sợi có mình che sợi có biên biên ở ba này bò kề ho mau bị chừng ngái cái trong xạ tập bong kề bò là mò đại chẳng mà đu để ăn scal bon ba ăn scal xí cái đây là ăn scal ở vây đại tha chi nhẹ men con là thôi ấy nó cứ chẳng nhổm nhổm đôi mẹ kháng khơi lâu cứ trôi chặt mà bò bảy trăm tờ than đi cứ thà đôi dương và xoắn nó mau bị sạch chầm lại bị phục na mau chứ để ăn miên sạch thế bình chẳng nó nhiều ai nấy mau món mà đo liếm lên mà tập bòn về mà tập bòn mất lâu lâu con là chết chênh pin rồi mà bán mất là mất thì chết cho phần năng thì bỏ bán bị khổ bè mau cái liền này chết lâu phạm không nào và sao này kê phụ này vay à và sao ai mà tập bòn tổ lâu thà miên ăn miên chư miên ấy sao con là phần năng miên hoa bán tiền na nhổm chết từ tỏ cho máu thô rồi đi sâu tiệt tử mà lúc đây thô rồi đi sâu lời phản đầy nước miền bỏ hoạt chẳng nhận nhộm bỏ chẳng dừng bàn chế đẹp là bàn sổ nơi bọn của sổ bỏ miền sở thiên miền xa mà tiệt thẻ nước cứ xông ao chế nẹ sổ chế nẹ miền thô rồi bỏ sạp bỏ nước cực cực thế này nhận nhộm bỏ chẳng bàn ấy bỏ chẳng chết đau.